Azul fell-awen. Sɛeddiɣ daɣ, sɛeddiɣ amisaj i warraw n taddart n Iwaquren, arraw n taddart-iw. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan ɣef lbuṭ-agi n 10 may. Ilaq kul yiwen ad iger deg uqerruy-is yiwet n lḥaǧa. 10 may ur yettbeddil walu. Mbeɛd n 10 may, kif kif am qbel 10 may. Lḥif irefden tamurt n Leqbayel ad yeqqim daymen. Le système yettnadi s lbuṭ-agi amek ara yessken udem nniḍen ɣer berra. Yezmer lḥal ad yexdem akken yexdem le régime di Lmerruk, bac akken ad isellek seg wayen iḍerrun di l'Afrique du Nord, soit d la Tunisie neɣ la Libye neɣ l'Égypte. Yesmeḥ akken ad awḍen les pseudo-islamistes leḥkem, akkagi yessemneɛ iman-is, yessuẓ, yefka iman-is lweqt akken ur iɣelli ara. La même chose i yebɣa ad yexdem le système algérien. Yesɛa un seul problème, c'est le taux d'abstention. Ass-agi iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, nekkini i yellan d militant le FFS, i yellan d sympathisant de FFS, ttwaliɣ ass-agi le FFS yessawel-d ar lvuṭ, ad yettekki di lvuṭ. Dda Lḥusin atan di sbiṭar di Lausanne. Je ne sais pas, ur ẓriɣ ara amek, qui a donné la lettre akkenni i le bureau national bac akka ad yeddem la décision ad yettekki di lvuṭ. Azekka d l'histoire ad ɣ-t-id-yini. Bref, bɣiɣ ad d-iniɣ kan yiwet n lḥaǧa. Nekk ur ttvuṭiɣ ara. Bɣiɣ ad wen-iniɣ i kenwi daɣen ur ttvuṭit ara. Lumeɛna-k-id yiwet n lḥaǧa. La démocratie fait que on doit respecter l'avis des autres. Win yebɣan ad ivuṭi, iruḥ ad ivuṭi. D acu kan ad iger di lbal-is, ad iger gar wallen-is d wallaɣ-is akk ayen iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel. S les événements de 80 ar 88, alma d 2001, 2000, akked wayen i d-iteddun ar dagi, les kidnappings i iḍerrun ar ass-agi di tmurt n Leqbayel, i ixeddem le système n Lezzayer. Win ass-agi ɣur-i, win ara iruḥen ad ivuṭi, yettekki deg wayagi. U ṣaḥitu.